masyarakat dan kemudian. Ibu sekalian, itulah yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi terima kasih Pak Kapolres, Bu Kapolres, Pak Kajari, Pak. Mempersiapkan Kapolres Sukabumi. Rekan media jaga jarak ya, itu jarak. Tidak berkerumun. Pak, ini kalau dipoto dari sini kelihatan jelek Pak Bupatinya Pak. Lurus nggak? Tolong jaga jaraknya, Bang. Nah, yang di sini jangan kelihatan. Setelah Ketua DPRD bersiap, setelah Kapolres Sukabumi mohon bersiap pada Dandim 0622 untuk melaksanakan vaksinasi. Selanjutnya, Kepala Kejaksaan Negeri selanjutnya mohon bersiap Bapak Kapolres. Dan selanjutnya Sekretaris MUI Kabupaten Sukabumi mohon bersiap. Disiapkan kartu tanda penduduknya. Flu, batuk, masih. Kemudian hasil lab terakhir kemarin di Rumah Sakit Sentul, di MRI kita juga semua ada terindikasi paru saya kena plek akibat pekerjaan lama. Yang ketiganya tentunya saya masih hari ini dalam pengawasan dokter karena kondisi jantung, kondisi hipertensi yang terus turun naik. Alhamdulillah kalau pagi ini bagus, tapi kemarin itu bisa sampai 180 per 90 per 100. Nah, ini yang disarankan untuk sementara sebelum stabil tidak dulu divaksin karena SOP untuk vaksin pun sama seperti itu ya. Jadi masih nunggu nanti setelah kondisi badan saya sehat kembali ya. Nanti ke depan ada kebijakan tidak surat keterangan vaksin menjadi syarat salah satu kegiatan. Dan selanjutnya Sekretaris MUI Kabupaten Sukabumi mohon bersiap. Disiapkan kartu tanda. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.